qinnersinerupunnukkani allakaatitsinissatsinut pissanganarluartumut isiginnaarluarasim. Vi prøver lige en gang til, for vi er velkommen til en forhåbentlig feststemt og glad og ikke mindst spændende valgaften. Vi har et fantastisk program til jer de næste 4 timer, men allerførst skal vi lige en tur til Gadoar Ginook, hvor vandhandlingen er lige ved at afslutte. Tas nipidaanik akornutiqalaarami kisianuqaatiginersinnaava akkunnerit immaqasisam tulliuttu pisussarpassuaqarmat toqqaannartanik ilangu tassiisarmarpugun partiikatersuuffiiningaanniik taalu aamma qinersuinningaanni toqqaannartitsarmarpugun ilangu tassiat pulaartullu akkunnerisisam tulliuttut pisartussaassaput. For klokken den er 20, og den sidste stemme er nu afgivet ved dette valg. Og nu venter vi blot på optællingen og resultatet, som vi regner med at have lige omkring midnat, hvor partilederne selvfølgelig kommer herind og afslutter det hele. Indtil da, så bliver det 4 timer med spændende live-reportager. Vi har indslag, gæster, analyser og så selvfølgelig stemmeoptælling. Og med os i studiet hele aftenen har vi Daniel Thorleifsen. Daniel, det tyder på, at det bliver en ren gyser, er det ikke sandt? Jo, ifølge meningsmålinger og exit polls og alle de forudsigelser, der er, så er de meget tæt. Daniel Thorleifsen, desuden pissanganartoruissuus sumek suarma inisissimassut tasmisissuinera takutittarpal soorun taamaattor. Des peqqutaagunarpoq namminersuleqattali siullerpaam massakkut uani taassoqam qinersoqarmat aammalu aniaasarsiornissaq ania siumuttaamut isingeeraanni aamma uqaltsigineqartoruissuuq aattassarsiornum akileraartarneq taawli isertitassat tamak pistingaluit assoqutigineqarsmagunarpoq ukiormanna qiners sunna pingaarutiqarnerpaa taauani qinequsarmuku aatitassaqaavatin sunaan pissanganaqutiginga tas pissanganaqutiga ila siunissami nunatsin isertitassagut qanoq isertiniassuut akileraaruseriaaseq qanorittoq ingerlaneqassua tamak assiingitsut pissangunaqutaapput aam qinersnam uan tullia. Så kan jeg lige fortælle, at hvis I seere har spørgsmål til os eller Daniel i særdeleshed om valget her, så kan I skrive ind til os på facebook.com/grinastinec, så når vi så mange af de spørgsmål, I sender ind i løbet af aftenen, som vi overhovedet kan. Daniel Thorleifsen, madimadu tinnerpequtiqaruat facebook-kimequppermitinut facebook.com/titarnikipungasor qinersinermut iserluti apequtiqarsinaagut taakkulu unnuup ingerlaneranilaatiut sammisaarumarpuut. Og så tror jeg, at vi prøver en gang at se, om vi har forbindelse til Ilulissat, hvor vi har Katrine Kruse stående. Og Katrine, kan du høre os? Katrine? Ja. Yes. Kan du fortælle os, hvordan er det gået? Er vi på nu? Ja, I er på nu, Katrine. Kan du fortælle os, hvordan er det gået indtil videre op hos jer? Skal vi tage det på grønlandsk først? Ja, tag du det bare på grønlandsk. Ja, jeg står her med Karen Mina Lundblad, der er valgleder. Undskyld, jeg må sikkert nikker fra Karen Mina Lundblad. Ilulissat aquttisoq. Karen Mina Lundblad ullumikkut qinersineqano ingerlava. Ullumikkut qinersinet pissussissamisortumi. Heldig fejl der lige. Inoqaannaavippungut qinersineru ingerlaneratama. Qassit maannakkumut qinersiartorpat.
мааннаккумут qinерсинеq маторернерани аллаккатингу qinерсисут илангуннагит 93,09% qinерсиарторсимарпут 73. 73,09%. Массакутасса киситсиниалерпуси аллаккан таасинерит иммиккоортитерпасим. Киситсинеq таа qinерсинерми киситсиниммаа qaquppiarissu. Тасса таанна наатторсоруминаалаарпоқ ааммаукуа qinингассангортиту арлаққангаатсиарами таа киситсисуссаама сулериарнisса апеққутаасуппилуссуусса. Иммаа qaqutаа наатторсуутисиннаарпа. 2009 наат киситсинеq уннуаққататунгаанут ингерланиккуортаа иммаа наатторсуутинги синнаавара сивисунерулаарсиннааса. Rønner. Karen Mener her fortæller, at valget er gået godt, og som det skulle. Og der har været her til klokken 8. Stemmeprocenten har været oppe på 73% uden brevstemmerne, mens det var på 70% i 2009. Hun forventer, at afstemningerne, eller optællingerne af stemmerne vil vare til over midnat. Tak skal du have, Katrine Kruse fra Ilulissat. Daniel Thorleifsen, vi hører her en stemmeprocent på 73. Hvordan vil du betegne den? Jo, altså den ser ud til at være højere end sidste valg. Og som vi også hørte det i radioavisen, så tyder det på, at valgdeltagelsen i år den er højere end sidste valg. Daniel Thorleifsen, uden bare svarer 73% til qinерсиарторсимасут. Soorun merlaneruppullusiulianingaanni soormitaavan taamaattu. Tassoornam pissanganartunik qulequttanik qaqitsoqarpoq aamma anigaasarsiornit ineriartorneran aam pissanganartun aam siunissam pisoqarnissaa qularnangila. Tama qulequttat assiingitsut pingaarutileruissuit aam soqutingilluarsmassuat. Minnerungitsumik immaq oqaasingisariaqarpoq kigullermik ia marloriaatingorluni allisimanera aam soonam inuppassuarnik taan isigineqarsmassuoq siumukkut taamanik qaangirtiaramik massakkut ilimanarluarpoq siumukkormiorpassuut aam eqqarsalersimasut ajungilaq qinерсиartussuugut ukiormanna. Jeg tror, vi skal se, om vi har hullet igennem til vores reporter i Qaradok. Det har vi ikke endnu. Hvorfor tror du, at det er en højere stemmeprocent? Hvad tror du, der har været afgørende i det? Det har været nogle spændende, meget afgørende emner under valgkampen i forbindelse med drøftelserne af snakken om beskatning af mineralforekomster. Og som det andet tror jeg, at sidste gang, der gik IA jo dobbelt så meget frem. Og på den baggrund er der mange i Siumut, der nok har tænkt, at det er nok, fordi vi ikke har været på valgurnerne sidste gang. Nu må vi hellere troppe op mangfoldigt. Man skal huske på, at Siumut er det parti, der organisatorisk er mest bundfælde i hele Grønland. Så det er en fordel for Siumut, tror du? Med valgprocenten så høj, som det ser ud til, så vil det gavne Siumut, fordi de har så meget organisatorisk, deres organisatoriske maskineri har været meget bedre end de øvrige, og det har den været i lang tid. Tasmassakku teeqartuma attuaqarsinnaangorpugu suleqaserput hiaan simiaunsin piarersmaami yaan simiaunsin massakku illqinersiimmiipputit taakanimi taqanuippat
Ja, det som sagt gut qinersinerna namasseriginnertoq suleqataasut ulapputtaruissuuput tassa kisitsiput suleqataasut 14 kommunimingaani ittaavalu qinersernam ataatimittaliam ilaasortat ulappussualerika tapput tau oqaleqatigilaartissaavara maani qaortum qinersitsoq piitapiitarsin qannoq oqaissaqaq ja piitaarsin ullumikkit qinersineq qinersiartort qan kingillarm saniullu inisisimappat ja tes maanikinersiartortu kingillarm sineqqiullu 4,5% ikinnerippu qinersi naamassinerani unnuk maanik arfinpigasun уллоқеққаттунгаан амерланеригалуарамик икилериарсиманеран сунаписситаасиннаава asikia sunapistaasimasinnaanerpo tas pingas missaan qaangerneranilu taakkafseri naatorsuutigaluarati kisia ikileriallikkam tassan tau siuallat aallartikkaluarput arfin kingern ikileriarteqqileram aama tawa qaqu maan kisitsineq naamassissavisi tas naatorsuutigiuarpu kukkusoqarsmangippa qulinngortinnagu unnummu ja testaamat oqarpoq qaortum qinersitsoq piitapiitarsin Jørgen, kan du høre mig? Kan du fortælle lidt til vores dansksprogede seere, hvad var det, Peter Petersen sagde til dig? Ja, jeg skal lige snakke med ham igen på dansk. Nu er det sådan, at medarbejderne her på valgstedet i Qaqortoq begyndt at tælle stemmer til Inatsisartut. Og nu skal jeg snakke med vælgeren af Qaqortoq, som her Peter Petersen. Peter Petersen, hvordan er valgdeltagelsen her i Qaqortoq? Ja, det går meget fint. Først her i formiddagen. Det gik meget godt, og folk det strømmer ind, og det stemmer ellers godt. Men i løbet af eftermiddagen ved kaffepausen begynder det lidt ned, men ved 16, 17, 18 tiden begynder ellers steget igen. Men til slut det blev faldet igen med 4,5%. Kan du lige fortælle seerne, hvordan tallene er? Ja, jeg kan sige, at her nu i dag 20.00, det er 1746, og det er ud af 2.441 valgberettigede, og procent 71,53. Og i 2009 kl. 20, det er 1843 med 76,03%. Hvad tror du, hvad skyldes det, at antal vælgere falder omkring 4% i dag? Nej, det vil jeg ikke. Måske det er ud og fisk og rejse, sådan nogle forskellige. Men jeg kan ikke skyde på, hvad det skyldes. Tak til dig, Jørgen. Hvornår tror du? Ja, tak til dig, Jørgen. Vi vender tilbage til dig senere. Daniel Thorleifsen, vi hører her en endnu højere stemmeprocent. Er det stadigvæk de samme tendenser, du tror, der gør sig gældende her? Ja, altså nu ved vi jo ikke helt præcis tendenserne, men altså vi har som Mitter og HS Analyses meningsmåling forholde os til lige for øjeblikket, og vi får forhåbentlig også exit polls også. Men altså når, som jeg også lige sagde, når stemmeprocenten den er høj, skyldes det selvfølgelig valgtemaerne og den interesse for, hvordan fremtiden bliver.
for Grønlands økonomi, og de har været et stort valgtema den her gang. Så interessen har samlet sig især om de temaer, om hvorvidt de store selskaber skal betale det ene eller det andet afgift, om det skal være royalties alene, eller om det skal være noget andet. Daniel Torabsen, uan tikkuussisuqinaqqusaarnermi sorpiaappat. Massakoppia tikkuussisuni raatiginnaarput sammitseep taut hos analyse qinersartun missuitsimanertaan taut uut ullum qinerserersut anigaagata krossilistarlumit kuaneermingaan pisimagu taakkua tikkuussasut takun kalorlu kisianni takusinnaarput ukua suderatigi simasut iaakkut demokraatiltaat kattusratigit naatsorsuutigineram tassani ikileriassasut taut massak exit polsin taanartartaak takoriarutsigit tikkuussisoq qantikkuusnera annertnerusum suli qan erseqqitsigisumik takussuarp qanu аллангуутеқарсинаанерс кисиан тас уна тиккуuссуунгалларп массаккут куа наалаккерсуисуоқатигиит кингуариарниссаат илиманаатераммат кисианнили сули амерлнерустеқалаалаарлтик кисиан соорунам таан уннум қинерснеруп такутсуа қанорин Тас писсаганартортависсууннуму тааннерта. писсаганартортависсуа уанииппоқ иллуатуаанни киссинаагамик наалаккерсуисуоқатигиит таалу иллуатунгалиут арлааллуунниит никиссинаагами амерлнерустеқалерлт. Meget fint. Vi har et indslag klar som en voxpop, hvor vi har været en tur på gaden her i Nuuk. Det kommer her. Qinarsinorp inornissail arlaaneriuteqarfigai. Ja, taskalaallunaat ineriartornissaa pingaarteqara ingam qinnequsaartut eqqan ajoramikku anningaasat qanu ingerlaqqissanersut taan tusarnissaa iluam inuiaqatiginnul iluaqutissa paasuusunnertaqa taamalinaaniarsaasarpung taakkuatungaat. Qinnequsaarnerun alaani arlaan maluiniaaqarpat. Ja, una Max Maasin assu torriiva qannoq nammassisoqarnissaan qinnequsaarutaqam nammassisoqarnissaan nakkutilliisoorusummat taan torriiva. Tortiillit qinarsinorp inornissaa qanoq neriuteqarfigai. Neriuppunga qinikkakka angusaqarluassasut. Arlaanimmi qinnequsaarnerun alaani maluiniaaqarpat. Imatorsuungatsu piffisaarpianginnammali naafiinissaat. Qinarsinorp unnukkuani arlaannik ileqqoqarpit. Unnukkami imma aqaguanilu atuartussaallunga maanaangitsulluunni sinileersimassaanga. Neriupung kingillam ukisisum kingilli aqutsiniku aquteqqissasi. Taneriutigivaartaana. Soorna. Naringinnatis toqersaasinerinikkuusu aqutsinersulian aqutsinikunu. Qanormi massakku qinersin kiullam qinersinornale naleqtiallu qinersinissaqanu illi isumaqarfigai. Isumaqarpung qinnequsaarner TV corner annikippallaarti. Imma isumaqatiissavang sinerissamit tamarmi. Oqariartit assigiaatoruissu annissuuneqarami. Ta apeqitaam assigia utikajaarneqaram paastis isumaqarpung amigaartin. Apuuneqartin. Arlaanim ileqqoqarpit qinersinorunukkuan. Knud Erik Sørensen, hvad er dine forhåbninger til det her valg? Ja, jeg håber da, at de går hen og får en sejr, for jeg synes, det er de bedste til samfundspolitikken. Er der nogle ting ved det her valg, som du synes har været bemærkelsesværdigt? Nej, ikke måske, at de er lidt inde på samme punkter, mange af dem, og hvem det så er mest korrekt af dem, det er jo lidt svært at sige. For 4 år siden var vi også til valg. Er der nogle ting, du gør anderledes i forhold til det? Nej, det er det ikke. Det er faktisk det samme. Hvad med valgaften? Hvordan afvikler du den hjemme i stuerne? Ja, det gør jeg nok hjemme fjernsynet. Qinnequsaarnerp nalaani arlaannik maluginiaaqarpit. Uauqiorpassuinuuma qinersisarama
Maanak maluiniaqaqaanga pikkunaqaaq qinnersisartuulluni sakkortoqaaq. Jeg håber, det bliver et klart resultat. Et resultat, som vi kan bruge lang tid fremover. Den måde, du stemmer på i år, er den anderledes end for 4 år siden? Nej. Ilanaruyoruussa ukiusisamtaak atorikkut artornangaartumi misiiffiinukuagtiu ataatimatlu utoqqam politikerangitut qineqqinеқарсинаангит утоққаанукуа имаат писариат қартитсеруус утоққарпарсуугатта qineqqusaaruutiинеқартаратта таамааттум массаккут партип атаатикисиимми таава Daniel Torleifsen uani qinersisartu takuangut ukiarmanna qinersinermi sunamitaavaan qinersisartu pingaartilluu qinersisimassasut tes arlaqarput pingaartitaat kisian imma allaanerustigilaassuaa imaluunniit oqarutta naalikkersuisuutitaqartut qinersoqaleraangat arlaan tassami ukiutaakkua taamut ingerlatsernernup kingorna nalungilarput kinguariaallattartut taava massakku aam soorlu taanna eqqarsaatiginerarsinnau ia siullerpaamerluni siuttuuga ukiun taakkunani aamma eqqarsaatigiaani ukius kingullermi qinersnerm taamaruyoruissuaq amerlineri aamma soorluun naatsersuutigisariaqartut арлаатигут таан таман акеқарсимассасоқ тасимааппо икилериарнеран кигунеқарсинаас таан эққориарнеқарсинаару оqaатигисинаарпутсоорлу укиутеравианна иссиуммут сиуттуусимасоқ иааккут сиуттууп укиусисамат тааккуасуна аллаанеруссутигисимусулиарна аллаанерустаа унаавоқ ила соор ималун ассигистаат иммақ оqaатингаани нааликкерсуисууттақарсимагуник арлаат таа имааннеруккаютарп илаатигут тааннааликкерсууттақарт икилериарто имаангит атаатсимоорликсиан парти атаасиаккаартик амерлериартарпут икилериартарпут аама налунгиларпут нулан алланингаанни соорнааликкерсуисуутитақартут илаат ангисууник илақараангамик таава илаату нугуллуиннартартут ималунниит миллиллуиннартарт аам исумақарпуа массаккут таам исиккоқартоқ соор каттуссеқатиги эққарсаатигиаани иммақа нипааппаллаарсиманерт пистингалу иммалуунниит аллан пистеқарлуарсинаа аама инуит уна парти ангинеқ исигиаагамикку тассам тусааюааннарлугулук таава парти атаас микинерус ипитсиннаасарпаат таамааллун аам эққориарнеқарсинааро каттусеқатигит таанна иммақа пиллиутаат исигинеқарсинаас. Tror du, der er noget i den valgkamp, der har været, i det her valg, der ligesom kan få folk til at stemme anderledes, end de plejer? Eller tror du, folk bliver meget der, hvor de plejer at stemme? Altså man skal se det i lyset af, at I er kommet meget frem sidste gang. Og man kan også forvente, eller det er set tidligere, at regeringsparti også efter et regeringsforløb også mister nogle af sine stemmer. Ikke nødvendigvis, at hele koalitionen kommer i mindretal, men enkelte partier stemmetal, de plejer at falde noget. Man kan sige, at det at være et regeringsbærende parti er meget slidsomt, fordi man tager nogle upopulære beslutninger nogle gange, og af den grund slider de på et parti at være i en regering i en periode. Og den anden ting, som man også kan iagttage, det er, at hvis et parti har haft nogle andre koalitionspartnere, som er mindre end dem selv, og hvis et parti har været så dominerende, så drukner de andre i og betaler således en pris for at være med i en regering. Og det kan man forvente, at det sker her under det her valg. Især når man tager i betragtning, at Gatusratiet kun har haft en
en mandat. Så du er inde, og du tror lidt på, at altså, IA, Demokraterne vil gå lidt tilbage og Siumut lidt frem, og det er meget naturligt efter 4 år, hvor de har måttet træffe nogle ubehag. Det at være i et regeringsbærende, de slider, og man taber nogle mandater til det ene og det andet, og det er det, man kan forvente her også. Una oqaatsingi vale partimikisut imalunnit nalakassuustraartukin wariartartut tassan suna peqqutaanerpaasarpa taamaattoqarneran tassa uannaalakassuusuunermi iluani ila makkua aliang iaasartut alianneqartus ilaatimut inuit tusaumasaannaat pillu ingerlaneqartangill imalunniit alianneqartangill kisianni nunnap атаатсимоорлуни аниаасақарниксоор aqunneqarnerani pissutsit аннермил нуна аниаасакиллиорпат арлаатигу сипаарниутеқарсимагуник сипаарниутиник сиуннэрсуутеқартик ингерлатсимагуник таа иннуит таман исигиниартарпаат таамаалтил иммартуллиан қинернагу алламик қинерсигуник питсаанерутиттарлу пистингалу аллам қинерсигуник neriukkamik taakkua ikiorneruyumaa aat tasmaannakku ta ilangutassiamik takusaqalaassugu tas tanma nunatsinniinangit tanmakkamingaanniik qinersinmassakkut malinnaavigneqartoruissuur taanalu takusaqarfigilaassuarpat. Det er nemlig ikke kun her i Grønland, og vores valg tager stor opmærksomhed. Hele verden er egentlig med, og også i Danmark er der stor... det er vi vist... тааннаасимангила кисианни тусагассиорфиитас тусагассиортаама уангуллула питтартупалуссуугут уанни қинерсоқалернерани тааккулу илангутассиортут илаас такусарниккуугаат. Det kommer her. Тусса уллаанганит уннуаккут таасинерит кисинеқарнерис нааммассинissаас тунгаанут улапиннартуссаау ааммалу қинерс атуартартут сермитсианиттартангаана туисут малинаатит туссаагатсиит уллутаанна улапарнартуссаа qinnersinam suunuku eqqummaarifiineqartussa тисса уут уллаанганингаани уллунааллагу ассинину таани иккуссуин таавалу оқалуттуанаатсуник иккуссуине уллутамаатингерлатиссуарпу таавалу уннуккут тисса таасинерит таасинерн киситсиит саққуммеқалерпата тассани имаатто коронера тоққааннартимуна миллугу киситсиит нутаанерпаат саққуммерсақаттаартуссаагуу сермитсианиттартангаатигу таавалу оқаасерталерсортарлуи таамалу оқалуттуааққаник ассиниллу илалерсорлуит уннуаккут қинерсинерм таасинерит нааммассиниссаам киккуллуа иваасуунерас паасинеқарниссаас тунгаан тасса малиннаатитсиссуу массак аатсаассиулларпаам авиисит каттутерернеранни инатсартун қинерсинер малиннааффиисаатси таа аллаанеруссоо тас ақагуан аатсаат таа улаппусиссагатта уагут тас аллаанеругаатсиартарпоқ соорлу ассерсуутиалугу илеққоосарпарпут қулингилуанут раатиависеқараангатта таава илуннууми қинерсуиммингаанниит тоққаанаартум илангу тассиниарсаасарпугут наллиутторсоорпалаартум қинерсинера аммарнеқарнери тамаккуа аама малиннааффиниартаатсигит таасуму саниатсигут уллу ингерланаани синериссамут сианеқаттаартарпугут оқаатигисарлуу тассам паасиниарлуу қинерсиартортут процентинеқану амерлатигинерсут таамаалиллу тасоорлу уллуэққанераатиавиисими уннуккул раатиавиисими қинерсиарторту қанамерлатигисимана оқалуттуарасиннааниассаати ассигитторпассу эққуммараффинисарпуун кисиан пигаарнерпаа эққуммараффинissallугу партиит арфинилиус массаккут ассигиааканнерсумик пинеқарниссаат парти таасиннааллунни минитаасут мисигингиннissaa таанна пингаартиттарпарпут қинерсисартут сулликкатсигит қинерсартумар перерфисаартариарпут илумут такуссаллуун партинук таакку қануттуус Vi har valgt at sende på en måde... Ukiokmanna aaliangersmavugut aallukaatitissaallu tatoqqaannangikkaluamik uagut eqqumaariffiginerussavagut illuqarfimmi susoqarnera
qanorlu inuit innersut taavalu qisuariaatsit taamaasillutiik inuit koinnearip ааллакаатитааник аллаанермик такусақарниассамата qinarsinerum naamassinissaatik illu aaqqissuisoqarfa аммассава аап qinерсинеруп уннуани ааллакаатиттиссаагут qinерсиниссама татиллугу аама пилерсаарусиорпугу тассимааппо qinерсинеруннуккуани сулеқатааниссатсиннут техникери ассилиисартут тусангассиортул сулисуссат иммиккут иниссиннеқареерпут соорлуамма qinерсивиссақка туами аммарнеқарпат аама тусангассиортоқ ассилиисорлаамнаюттуссааппут Daniel Torafsen uan takuarput tusangassiortut immalunniit ulapittartu pilussuusut qinерсинерм tusangassiorfill inissisimaffii suuppat qinерсоqalernaat qinеqqusartoqarnaat тассоорунам имааниартусаалоп туsangassiorfiit qinеqqusaaruutinik saqqummiussartu tussaapпут намминеq налилиинерти апеққутаатиллу имааппоқ соорлу суна соқутигинарпа сунаани инуиттусарусуккаат тассимааккам тусагассиорту ила инуиннаат синнерлугит политиккеринут аперисартуссааппут таамааммал аама уллуиннарни инуяратигин сиутаалтил пингамик таава апеққутиссаа тамаккуа аалиангерсима сунгорлугит апеққутигисарпаат политиккерин кисианни политиккери аама пиарерсаерсмасаартик qaну isilluu una tunniunniarnerlu tassani soorem taamaanneran tusagassiorfiit aama sunarpiaq isiginiarlu tungaveqartik apersertarnerat aama sunniuteqaqataasarpoq taamat qinersnu. Hvor stor en rolle spiller medierne i hvor sådan en valgkamp ender, og hvem der ender med at vinde? Ja, mediers rolle er jo at spørge på befolkningsvejene overfor politikerne om, hvad de er, de vil. Og omvendt så er de politikerne også har nogle budskaber klar, så medierne og politikerne er en vigtig faktor i sådan en valgkamp, hvor mediernes vinkling også kan være afgørende for et udfald, fordi det er ikke nødvendigvis politikernes store temaer, der på den måde bliver de afgørende. Det kan være, at medierne har fat i noget, som befolkningen også gerne vil høre meget mere om. Og på den måde kan medierne have en stor indflydelse på de temaer, der kommer under en valgkamp. Daniel Torafsen tässä eksit podium tässä qinnerserersmasut aninaran tässä sarnikuun taakkulu piareqqappuakua takularsinnaassuagun ja tas imaappoq ukua nunarput tamakkerlugu imalunni oqaatigiaani siullermi ilulissani aasianni sisimiuni nuummi qaqortumilu qinnersereersut nalunaqutaq iskanerngaanni ataatsinut taavara aam pingasningaan arfinernut arfin piasreqqaningaanni arfin piastuhaanut qinersisimanerisa inerneris ida tas aniaangata krossiliistarlungit pisimavuun aakua imat isikkoqarput siullermi nunarput imalunniit iluissat aasiat sisimiut nuuk qaqortumilu taampihitsimanita inerneri amerlasteqarput 4397 taakkua taasneris immaat tas imaapput qinersart ukua taakkunan illoqarfin 20% missaat imatut unnu ingerlaan saqqumertartussaq qullerpaa uani qullerpaamiittassooq amerlanerpaanik taaneqarsimasoq taa unnuup ingerlanerani soort siumut amerlanerustqalerun tappikuun qulaan pissoo tas taam ingerlanniarparput taa uaniissapput procenti qan amerltingisut taasimanerat uanilu qasertumi allaqqasassaltik allanguutaat soorlu 2009 qinersoqarmat
der ullumikut suna assiingistinga massak uan takusinnaarput ia suli amerluusteqartoq siuarilaarsimas 0,3% timik kisianil siumut 7,6% timik amerleriarsimalluni demokraatit аллангуута уанииппоқ партиинуит соорунам амерлиаллассмап аатсасиуллермеерами таавалу уккуа синнера атастил каттуссератигил аама икилериарсимас такунеқарсинаа тастааматут уннууп ингерлерани такусассуагут кисиитсит қулаани аллассимасартуссар кисерииккат тасса қан амерлтигис кисерииккат малиллугит уккуа кисиитсит тигусимавагут уани массак аллаққау икст полтестаанна малиллу уккиситсит ааллаавигаагут сули киситсиник тигусақангилау алланингаанни таамаам укуа таамааллу эққартуларпа Daniel Torafsen uan takunariarutigu sunami taavaana malunginiangassaalluarnerpaas taamana qinersart anineran taassinneranangaanni тас малуниарнеқассаппут унна siumup soorle амерлеригаатсиарсиманера уан exit pollimi таавалу иммаqa ааллаққаама эққориаалуарпарп иа икилериассас кисиан уани никиппиарсимангила кисиан иа сулеқатсигисимасаи демокраат каттусеқатсигил тамармик икилериагаатсиарсимаппут уани писсаганартууссоо нааликкерсуисо сооқатсигиит имали иллуатунгерит имал арлаат тассани qanor inissikumaarnissaa unnuup ingerlanera. Ja, vi har nemlig fået vores første exit poll, og den tæller 5 byer, hvor vi har haft folk ud at måle, og det er Ilulissat, og hvad så er det? Så er det Asiat, og så er det Smjøt, Nuuk og Qaqortoq. Og de er foregået på den måde, at vi har spurgt de vælgere, der var i valgstederne fra kl. 11 til 1 og fra 3 til 6 og så fra 7:30 til 8. I de perioder, i de 5 steder, vi har spurgt vælgerne, og de udgør så 4.397 individer, som har stemt i de steder. Og hvis vi kigger lidt på selve det her skilt, fordi det er jo også interessant, fordi det er sådan, vores skilte kommer til at se ud det meste af aftenen. Og hvis du prøver at forklare lidt, hvad det er, folk skal holde øje med. Vi vil gøre det på den måde, at dem, der har fået flest stemmer, nu snakker vi om hele Grønland her, men det er jo de 5 byer, som vi snakker om. Og den, der har fået flest stemmer, vil altid stå øverst, og så går de i den rækkefølge, hvor antallet bliver mindre og mindre. Og så har vi en stemmeprocent her, og heroppe vil der så stå, hvor mange der er optalte. Det vil sige i hele Grønland. Ja. Er det 1% eller er det 10%, der er optalt i hele Grønland? Den vil altid stå deroppe og med et tal på, hvor mange der er optalt. I den rubrik, det er fordelingen i procent, og den her krog med krogfelt vil sige noget om en ændring fra tidligere. Ja. Hvis vi lige hurtigt tager også på dansk her, hvis vi kan se her, at IA stadigvæk er klart det største parti, men at det er Siumut, der er gået klarest mest frem. Er det overraskende? Nej, som jeg indledningsvis sagde, så vil de jo slide på en koalition, og så er det opposition, der nogle gange kommer frem. På den måde har de bevæget sig fra valg til valg, at et regeringsbærende eller en koalition nogle gange mister nogle mandater til oppositionen, så de kommer lidt frem og tilbage. Men her er det jo markant, at IA's koalitionspartnere, som er Kættusratiet og demokraterne, de er gået ned. Det her, det er jo så Nuuk, kan jeg se, vi lige har fået kastet ind. Så ja. Den er faktisk skiftet lidt her, hvis det... Ja. Her er de jo, at der er stadigvæk, at de er stadigvæk IA, der er foran.
Men de er gået tilbage i Nuuk, kan man se, i forhold til sidste valg. Men Siumut, som har fået halvdelen af, 650 stemmer, er gået væsentligt frem i Nuuk. Desuden, der kunne sinnaarput numme inden når som exit på det rettitinni. Desuden du Siumut, siuariarsmus ammadunarpo. Suut madungeniangas. Desuden madungeniangassaaput iap sudeqatai demokratisk kattusratingil numme ikideriangaatiarsmasut des demokratit 8% nuummiinnerusarp demokraat taama soqutiginarp soorlu nuuk eqqarsaatigiaani soor demokraat taam ikideriartigisimaner. Vi er også klar med Sisimiut her, og det er jo et helt andet billede, vi lige ser her. Sisimiuni Siumut 12% uani siuariarsmasussatut eqqoriarnerarpoq unammalugiarnerassoo exit pollinnaammat kisien aam eqqaamassuarput 2009 Sisimiuni Siumut ikileriagaatiarsmoo immartassani tiguiartuleqqissamavai qinersisini kisiannili uani soort prosentingorlugu soorunam anginerugaatiarp iaalu tassani ajorsartut oqaatigineqarsinnaaru taamatuttaa aama demokraatit aama ikileriagaatiartik tamatsigut unna isigiaangatsigu parti inuit qaffariarnera soorunam imannassuiaatsaqarp aatsa siullermeertik qinigassangortikkamik tamatsigut siuariartarnissaa ilimanaateqarpoq kisiannil pissaanarnerpaa uni isiginnaasallugu qanoq annertigisumi allannaleqqiullugu Er det overraskende, at Siumut her er det største parti? Ikke når man ser de forrige valg i betragtning, fordi sidste valg, der var det meget overraskende, at Sisimiut som en stor Siumut-by mistede så mange Siumutter dengang. Okay. Nu ser det ud til, at de er vendt tilbage til deres gamle parti og normalisere, så at sige, det billede, der har været tidligere. Men her er det mest overraskende selvfølgelig, at demokraterne er gået så meget tilbage også. I du det sendingernes ampiareqasussautaan aayuna takusinnaarput assa Siumut siuariaruissuarsimasoq siuariaruissuarsimaoq aamma una maluniassau iluissaningaanni kattusseqatingit amerlasoruissuit tassua qiniisisartut 15% ikileriarsmammata amerlasoorparuissuit siumum nuussimanissaa ilimanarpu taamatuttaa aamma iyaa kinguariarsimasoq uani erseqqilluinarp aam parti inuit amerlagaatiartuni taassoqarsimasut taavalu taamaallu aam assiliaq iluissan aam allanguaatiarp aam eqqarsaatiginerassoo aam ilulissani siornatsigut taakkua siumukkut amerlagaatiarniku massak aam uteriartualerssut iskua. Vi ser også her, at Siumut er det største parti. Er det overraskende til gengæld? Den fremgang er meget stor. Det er en meget væsentlig fremgang, som jeg ikke på stående fod kan forklare, bortset fra, at det er Kattusseratiet, som har så at sige base i Ilulissat, men der er kun minus 15. Her er det op til halvdelen, hvor de har taget fra demokraterne og IA også. Så det er en stor ændring, i hvert fald når vi ser det her exit poll, skal vi lige huske på stadigvæk, at det er noget usikkert, fordi også klokkeslættet fra 11 til 13 og 15 til 18, hvem er det, der har stemt der? Er de fiskere og fangere? De kan ikke være funktionærer, for de er vel på arbejde og sådan nogle ting. Der er en masse ting, der berører sådan en exit poll.
Qudarnangitumi tanialsorafsin kisittisin uteqqittaamarpun kisian massaksuleqaterput haittimula iakku tas inuataqatingit nuannaffian inussiimmit attueqarfiinaassuarput haitti taakanimit suppat Ilumut inussivimmipugut inuit ataqatigi unnumanna katerisimarfiani inuit imma 800 missaanipput sulilu isaallut eqqissisimarpussuli nikorfaqatigivaraajun Johan Lund Olsen siullermik 44% maannamut tigorerpas qanuippa Ja, aksen erseqqisalaartariaqap tassa exit polls tassa qinersiartartut qinerseernerminni aniartuutigalutik taava nannaautigisarpaa kikkunne qinersmanersi tassami partiisorleq kisan maannamut illoqarfi ukua nannaarsorneqarsmuasut eqqarsaatigaan ajorpallaangila tuutuinniim sanilluulluga kisanni unnu takeqaaq aatsaa unnu аллартилаагиннарпа oqarputi unnu aallartilaaginnartoq susoqarniarpa tamaani katerisimarfissin Tasman pisarniitsitu inuataqatigerpalaartutut aam nuanisartussaagut siullermillu uamaani inussiimmiittut ilassakka ilassorusuppakka kisanaam sineriassuatsinni inuataqatigin tapersersuisorpassuit aamanu qinersisimasut qutsaviuruspakka nuanisasaqaagut nipilersortussaqarpuut nuannersunik aalukkut ilaatigu aam appisimaassapput aam qularnangitsumi imaasinnaru kuupik aamma appilaassasa Johan Lund Olsen, ifølge exit poll, så har I 44% af stemmerne forløbig. Hvad synes du om det? Jeg synes, altså natten er jo ung. Natten er jo lige startet. Aftenen er lige startet. Set i forhold til 2009, så ser det jo rimeligt ud, men vi skal lige huske på, at det er exit polls. Exit polls er, at når folk har stemt de forskellige valgsteder, så går de jo ud, og på vej ud, så meddeler de, hvilket parti de har stemt på. Og indtil videre, så ser det jo sådan rimelig ud, når man også tænker på, at det er de større byer, man har lavet de der exit polls på. Men som jeg sagde indledningsvis, aftenen er ung, og natten er ung. Vi er først lige startet. I er først lige startet. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, der skal ske heroppe i aften, mens vi venter på resultaterne? Der kommer til at ske masser af ting her i Inusivik, og jeg er lige kommet ind ad døren, og jeg skal være bartender her, blandt andet. Og jeg glæder mig til at være sammen med alle mine kammerater her, men jeg vil også gerne sende en stor hilsen til alle rundt på kysten, som har stemt IA, og mange tusind tak for det. Hvad for noget underholdning skal der være? Vi får nogle rigtig fede bands på scenen. Scenen er lige herovre, og jeg ved, at Alut blandt andet, nogle af Grønlands mest populære bands skal spille, og må ikke Kubik Kleist også give et nummer i løbet af aftenen. Det tror jeg på. Bisengana så Gubiam Bisanersluni. Det siger nu Sivimingane. Og jeg vil godt lige hurtigt på dans, så kan jeg fortælle, at Inuit Ataqatigiit holder til i Inusivik Multihallen her til aften. Og forløbig er vi omkring 80-100 gæster, men natten er ung, som Johan Lund Olsen siger. Tilbage til studiet. Tak. Tak til Heidi Møller, som følger os hele aftenen, og vi vender tilbage til hende, som tager andre sjove steder hen i byen, det vil jeg love jer. Det har det røgfing var på pingitåret om at finde rittarmarlu. Men så kunne det pingitåren allen der kunne samarbejde på. I den kunne det særligt nu sin lange tokken kunne samarbejde med fin rammet. Danmark med en politisk repræsentation med den napot. Den i den kunne det sige det kunne så. Det er nemlig ikke kun her i landet, at vores valg har stor opmærksomhed. Masser af folk, journalister fra hele verden er her, og også i Danmark følger politikerne godt med i, hvad der foregår. Nunatsin inatsartun qinnersineq aataagtaamak Danmarkimi pissangassutigineqartigaa minnerungitsumik folketingimi partiit nunarput pillugu oqaaseqartittagaat malinnaalluarput. En af de ting, som jeg har fulgt meget nøje, det er spørgsmålet om afregningen for minedrift, hvor Aleqa Hammond fra Siumut meget klart... Malinnaaffigisama pingaarneratitagaat aatitassarsiornermi akiliutissat isummersarfiineqarnerat tässä Aleqa Hammond Siumumersoq ersarilluinartumik loatsiisinik tässä akittuutilersuinissamik pingaartitisuuor taamaasilluna iaap demokraatillu inatsiliaanniit allaanerusumik
акилерсуиситсерусуппор пингаартумик Данмаркимит тусугассиуутит писарнэрминниит малиннаанерусиманерат qallunaanut sunniupпор. Altså, vi har aldrig fulgt så meget med, som vi gør nu. Det kan man se i den danske presse. Og det skyldes jo selvfølgelig storskala-loven og alle de diskussioner. Atsaataamat valinnaatigaavut tamanna Danmarkimi tusugassiutini takuneqarsinnaaru. Soorunami suliat angisuut pilluut inatsit. Kalaallillu nunaannut kiunarusinnaasai pilluit oqallinneruissuaq pingaaruteqarpoq. Nunatsinni partiinik nutaanik qinaqqusaartoqarnera maluginiarneqarportaa inuillu tamat oqartusaaqataanerannut iluaqutaasusatut ilaatsigut tamanna nalilerneqarpoq. Ja, selvfølgelig. Jeg er ikke fuldt klar over Inuit og partiet og deres holdninger, og jeg synes, det er meget glædeligt for demokratiet, at der kommer... Soorunami parti Inuit isumaallu maluginiarpakka. Isumaarpunga inuitamarmik oqartusaaqataanerannut tamanna iluaqutaassasor naak isumaannik tapersersuisuungikkaluarlunga partiit allat nunarput pillugu oqaasqartartugi tamarmik malinnaalluarsimasut maluginiagassaaவோq Daniel Thorleifsen kisittisingusiulliat piaqarpu tasittoqqortormiuningaanni pissanganaq qanormitaippa takulariartigu aayukua qannormita isikkoqarpat takusinnаарput atassut siuariangaatiarsima sorsoormitaavaana oqaatiqqaalaarsuarpuan 232 taassimapput taasiartut amerlapput 78% atassut amerluus teqangaatiarpoq ittoqqortormiun apeqqutaasinnaau aamma kikkut illoqarfimmi tassani qinigassingortissimanersut apeqqutaasarpoq illoqarfim tassani kikkut qinigassingortissimaners taami ikitsingitillugi aama аллангоqattaartarpa атассуллу сиумуллу ину атaqatingil aama сиорнатсигут парлаатеқаттаартарпу апеққутаатиллуги кинна инук qinigassingortissimaners иллоqarfim тассан такуйумаарпарпаа иллоқтормуун таскинна таана qinigassangortit малугиниагассаанерпаа тас такуссуарпут уани массак такусиннаангилакка аакуа алингмаасинни атастиккорм нингаанник 87 таанеқарсма тас таассума аллангортиттарпаа иннук кина киккунуку qinigassangortittut иллоqarfim тассангаанник тааваам митсусруяагит пигасуиннар таанеқарсмаалуп кисин аан малуннарнерпаа аалингмаас тас атастиккут амерланерустеқарпистингалугу инук таани иллоqarfim пингаанерс таасмаа. Det er vores første stemmer, der er talt op her, det er i Slokkerdomiut. Jeg ved ikke, om vi kan få det andet skilt tilbage på, så kunne vi jo se, at det er jo overraskende, eller hvad, var Atassut, der her er løbet med de fleste, klart fleste stemmer. Nej, det er ikke overraskende, fordi det kommer altid an på, hvem der stiller op i det enkelte sted. Og det er jo sådan, at i nogle steder, i mange steder, mange byer i Grønland, så er det deres lokale kandidat, man stemmer på. Og det er typisk sådan, at hvis de er en, som man samles om, så stemmer man om det. Gennem tiden har de skiftet med dem IA, Siumut og Atassut. Og nu ser det ud til, at de er en lokal fra Erling Madsen, som man har samlet om. Men vi så også, at demokraterne havde mistet alle deres, og parti Inuit lige var kommet ind. Er det overraskende? Det er heller ikke overraskende. Nu snakker vi om meget små tal i det her. Og i Doktordomi plejer ikke at pege på landstendensen. De er mere sådan lokalpræget valg, hvor man samles om sine kandidater. Daniel Thorleifsen uun takusinnaarp kisittisnikeriangaatiartarsmasut taamaassanguatiarpununa tamakkallani naamik tamakkerani illoqarfi ilaan taamaattarpoq soorlu itoqqortormiun aam qaanaam takussaalinnarsumuq maniitsumi aam taamaattarpoq illoqarfimmi tassani qinigassangortittu innuk nalungilluagartik taan qineriasaartarpaat taamailluni unna soorlu oqaatigaarput siumut siuariassasoq iaa immaqa kinguarialaarlu аллангортитилаарсиннаасарпут
taakua illuqarfiit immaralaaka sikkisian apeqtaasarp inuk kina qiniassangmartismanertissan. Jeg kan godt tænke mig lige at vende tilbage til det indslag, vi netop så, inden vi fik tallene her fra Islokadormi, hvor vi jo ser interessen for Danmark. Og det er jo ikke, det har jo interessen for udlandet har jo ved det her valg været overvældende. Vi har haft journalister for snart hele verden. Hvorfor har det fået så stor opmærksomhed den her gang? Grønland fik jo selvstyre, og i form af det, eller som følge af det, har man drøftet meget om, hvorledes Grønlands økonomi skal bygges op. Og i den forbindelse med overdragelsen af ejendomsretten til mineralsk råstof, så har Grønland overtaget de områder. Og der har i de sidste 5 års tid været meget meget diskussioner om olieefterforskning, om mineralefterforskning, og hele verdens opmærksomhed er rettet mod Grønland på grund af de mineralske råstoffer og den potentielle olieudvinding, der kommer senere. Så på den måde er verdens bevågenhed på Grønland i disse tider, fordi nu er der ved at ske noget omkring mineraludvinding, og det er udlandet så meget overvåget overfor. Daniel Torreipsen uani kisittispisinnagit takkuarput nunattaavataan tasim politikeri Danmarkkimersu assorioruyussuat soqutiginnittuan qinersinermut aamuang ulluinnaarsoorlut tusangissiortulisum malunginiartupulusuartu tusangissiortut nunani allalingaanneerserpassui aam takkutiqattaartut soqutiginnillutik soormitaavan massakku qinersin taam soqutigineqartigas nunani allalingaanni tusangissiorfin tus ukiut sisammatumusiorntiu nunarpu tamminersulerpo taaulu ilutigitillugu aam aatistassan tungasut nammin uqartusaafigilerlun ukiorpaa lunnitaan eqqartorneqarsmooq aatistassanik piiyaaneq taaulu aam uliasuorsinnaaneq aallartisarneqarnialersu taaulu tamakku apeqqutaasoruyussuupput nulan allaningaannik malinnaaffigineqartik qaquguunu piiaafigineqarniartu qanuuna iliortik piarneqarniart tamakku upattarpaat nunan allaningaannik massaksussuqalerpa nunam uani ilimangineqareertit soorl unnummut aam nunan allaningaan aallagaattar takkuara eqqoriaas immaq nuorsuimingaanillun annertum nunarp uliaateqartoq isumaqarp immartas massakku taakkua eqqartorlu aallartikkiu qanu piarneqassappat soorunam taamaalip aam nunarsuarm ila pissaaneqarn aam allangortussaavoq uliasiortut nunat uliam piiaasumalunniit immik tamakkuning pillik soorunam aam pissaaneqarniunnam akuutilertarput avataaningaanil aam isiniarneqarna annertuni noruyussuangortar. Vi skal lige beklage, at der på vores skilt, der fremgik Vitus Gruyakitok, fremgik, at han var fra Adasut. Det er han bestemt ikke. Han er fra Siumut. Men som jeg lige kan se, så skulle det ikke forandre det samlede billede, men jeg håber, vi får rettet det. Tasuan uqaatiga daassuarp ayuusaarutingalungu Vitus Gruyakitok atassumut ilaasortangorteriasaartorsmaluartingu innuttannuineranik sian taamaangila siumumut ilaasortaavoq. Det var 3 stemmer, han havde fået, kan jeg lige sige. Nå, okay. Der er massakkut ilanguttassiaq Danmarkkimuteqqilaassуungут politikerinnaangit aam innuttaasut imalun kalaaleqatingut qinersinermu malinnaaspilussuupput ilanguttassiartaan takulariartigu Kari Evertsen Aalborg Universitetin ilinniartuoq taassumalu nulatsin inatsartuni qinersortussaanera ariutismangilaa Marinnaasinnaatilling soornam marinnaasarpungsia atuarneertungaatigut ulapingaatiaraattaa piffisaqartilling marinnaasar qanormi illit qinersivit ukiorpassiuhaamaan innikuungaman tas qinersisinnaastaavinnangila iluangila qiners tas miissornikugilaarma angussuaqhansinni ukiorpaalungorluni Danmarkimi nayoqaarasmaaluarluni nunatsinni inatsartunut qinersornissaa malinnaavigorsussimagaa tassa soorlu periartorni ngaannilli assut malunnaraami ikkalaalnatta namminersoriartornera
кингааттунгуами ингерласиннерлут массаккут суккасоруссуарма ингерласо урааннинаангит мина тассам уяқассиин таам тамармакку атерлуарсиннаасууник илуассагалуа аалисорнеран калаална напатсин тассамисо Kari Evertsen aamma Angussuaq Hansen nunatsinni inatsartunut qinersuqarnaanut malinnaasaajarlutik misigismanarput калаалнаан тунгааммат уангаал калаалиуллан тааваам тассам калаалнаан утеққитсаагама калааллаат тассам калаал акутсинерат qanиннерат пингааратеқартиллугу qanерл ингерланерат паасорусуллугу малинаа сиуллэрмик эққаамасарпагут уут маамориликкут таамани пиуаллармата нунатсиннут исаатитсивиунерсут налуагут массаккуллу нериуллута нассаарнеруйссууп таассума киорна калааллит илуатситсинера саккортунеруйумаа калааллит намминнерпиумассутсиминник танмаркими наёқалерсимасут инатсартуни qinерсиннаангимата Angussuaq Hansen инатсартунут qinерсингилар илинниақарлутилли танмаркими наёқартут ориарфисеқарфигаат инатсартунут уллумиккут qinерсинеқ суннитеқаратаафигиссаллуу иллит qinерсин ата пассааниисаккин паасоо аллаккати qinерсиннаас кисиа сиусунарлин паассимасуу qinерсимассааруарпунга таа таама qinерсингила оqaатигинеқарсту уннуммут пулаартеқарталлуталу писуссаагу массаккул пулаартиуллиитас тикиппагут сиуллермалт qinеққусаартут саасиатсоолааивсин таалу Мете Расмуссен Larsen мааниппуси сиуллерм саасиатсоолааивсин ил сиуллермалт qinеққусаарпути qannuippa таамана qinеққусаарлут оqarsinaaunga писсаганарторуйувоқ аама киллиссат qaagernartoruйуппут иликкарнарторуаам киллиссаксумииппат пиффиссақану атуссавара кисимиттунгаммеэқарлунга силиффингалаам пааралугу сорпассуит қалнаат координеертуссааппут Мете Расмуссен иллит аама сиуллермерлт qinеққусаарпут арлаатиму тупааллааннартум мисигисақарпи суу тупааллааннартум мисигисақарпунга тас има сиуллермик мисигивара TV-кут аперсорнеқарлуга акуннаттоориасаарлуга тааккисианни тунуартииннернага ааққисоорл ааққиния паллаппунга ила сианни унаммиллернарпу тааннартаа нуаннерсорук сиан аам сассиатоқассаанга инут унаммиллернарторуссууго иликкаақарнарторуссууго ааммалу qanor tunniusimanissaq ila уллуиннарни сулиффеқарлуталу илақутақарлуталу инуугу таамаама унаммиллернартору кисиама эққаарусуппара ила уумматеқарфиалугу мисиликкусуллугу аамалу qangaanilli sinnattoriuaannarnikuullungu qinеққусаарниссапивиусунгортиллугу нуаннерпу аама уна утерфинаартуунтигу нипангерторсиманерит има TV-кор тас эққаамаллуиннарпа уа аама уан пеқатаун TV-ко аллакаатитсинерм qannumisigisimанерпу таамааллун соорнами тупаалланнарпо кисианни аама унитторнани таамату ингерланииннарнер наммини иммини унаммиллернерунгами таамааммат тааннеқаанги палланниарнера эққарсаати ингерлапаллаттарами таамаам иммину аннаанниартуту иллуни қисуариапаллаттариақармат таава тааннартаа ассут тупааллаатигивара уанамминерлунга наатсорсуутигингиллуиннаққиссарак таам писоқассасо кисиан оқарерниттуут тас унаммиллернартуа тас аам политиккинуаннертуа тас ила аам инуиннаангатта аама кинаассусигу ерсертилаарлугит аам аюнгила Sascha Thorleifsen, det er første gang, du stiller op. Hvordan har det været at blive kastet ud i sådan i valgkamp her? Har det været sjovt eller hårdt, eller hvordan har det? Det har været en stor omvæltning, både jobmæssigt og familiemæssigt. Det har taget rigtig meget energi, og det har krævet meget af mig som person og som mor og som i mit daglige arbejde også. Alting har skulle koordineres. Der har været mange ting at se til.
Det er jo ikke bare sådan lige præcis lige, når der kommer de her journalister og siger, at du lige skal vide og mene noget om noget helt specifikt, og så skal du helst svare med det samme. Hvordan har det været overvældende? Det har det. Ligesom med det, så har jeg også oplevet at miste en rød tråd, også på direkte tv. Og det har også været, det har været, hvordan skal man... Personlig udfordring. Ja, det har været en stor personlig udfordring. Men man er også vokset med, fra jeg startede og så til nu. Og der er sket en stor fremskridt. Og det er lidt nemmere at komme frem nu, end det var til at starte med, fordi det var så grænseoverskridende. Mette Rasmussen Larsen, du er også med for første gang i en valgkamp. Har det været lige sådan for dig? Ja, det var det. Det var det faktisk, fordi at, her i lørdags, der var vi til valgkamp nede ved Minehallen. Det forbavsede mig, at jeg skulle svare på journalisten. Og så stod jeg bare der og kunne ikke, det kom bare lige sådan en klik for mig. Men det er jo bare det med, at man prøver at fortsætte. Så mere personligt, og det man siger, hvad skal man sige, den budskab, man skal have til vælgerne. Ja, okay. Ja, tässä angarinitsinam tupallaatiin sorjuara sorluunarn fiarsuuniktakusartakku taamaanginnamik naapernerkingorna inuppalartoriusarpu assut oqaluuttarlutalu ilassisarlutalu pisarpugut ataatsimuuqatigittarlutalu taannartaala fiarsuunik taamat isikkoqarn ajoram kisan fiarsuun tunuatingut allaapa nuannertoriu inuitaaknaapillungaa. Tak fordi I kom, og vi håber da, at det går. Nu må vi se, hvordan det går, men det bliver spændende i hvert fald. Sasha Tjolafsen med Rasmussen Larsen og Rønta Kusinna se unnupissanganartapilissoo massakkullu sulaqaterput aadissit tas demokraatinuannafianniittoqimmalun fistafianniittor katersuuffianniittor atteoqarfiinaassoo aadissit takannissuseqarpa. Ja, demokraatit unnumanna katerisimarfianippugut inuit inmaqa 4 simissaanittut isersimapput taava Jens B. Frederiksen unnuk qanor pilersaarutеqarfigaasiu Assoosuumaan takusinnaavарсинуаннисартут таава уннусиоқатигииссуугут ханчуккунуасинни таавалу нукангуаққарисла аам апписмаартуссааллути аликусииссуссааппут таамаамат нуаннаттатториуппут qanor unnuk qanor ingersanissaa neriutigaasiu tässä soorunam naatersuutigivarput ajungittumi ingertaumaartuu demokraat ilingersorlita qineqqusaarnikuugatta kisia unnu takutikkumaarpaa taannartaa kisiata qanorluun ikkaluarini unnu nuannersum atussoor. Qasinaatuulaarutsigu Jens B. Frederiksen, hvad er planerne for i aften? Jamen, planerne de er, at vi hygger os her, og folk de er rigtig, rigtig god stemning. Og så kommer Hans Jukko Noasen og Nukangur Geisler til at underholde og spille for os, og det har vi glædet os rigtig, rigtig meget til. Det er det, der skal ske i aften. Hvad er dine forventninger til valgaften? Altså, vi håber naturligvis på at få et godt valg, men det er jo simpelthen noget, der er op til vælgerne, og så må vi tage den derfra, men umiddelbart så har vi en god fornemmelse. Vi siger foreløbig tak herfra. Fint. Mange tak til Ali Sørensen, som vi også kommer til at se igen flere gange i løbet af aften. Det er det smut, Røyavort. Det må se komme kisit nu der das ikke det komingerne besimaungut. Daniel Torleifsen qanoruna isikkoqar takusinnaarput iya qullerpaasoq. Арлаатиго quluttuaralaarsinnaavigin ukua kisittisit qanormitaagup ukua ikittungup inuit sutniinnaat eqqartorpagut kisian ialikormiu amerlunerus teqagaatiart 70% tassa iskanuarlu iaakkun taassmapput aam tupinnar pallaunanga takaningaanniik tuusi
массаккриниассангортик миккалоорт кисиан нунаққатингамик киммаqa партеқати тигисимассуат стам исиккоқарпо. I Gallico, som vi har fået tallene fra, det er ikke mange stemmer, der er her, men det er en udpræget IA Højborg, kan man sige. Det må man sige. Der er 17, der har stemt, og som vi ved, så kommer Dusi derfra. Monique, han også har sagt et par borgerlige ord, skulle jeg sige. Uku ingari kumingaannik iakku soriussuus ukkusissan periarut tatassin erseqaarsuuq pitussuussiumut siuaqqasoriussua assut tastamap ummannalleqqaamiu siumukkormiorussuup kisian uani 23% sim siuariarsmanerattaan immik maluginiassau taul iap am kiguariagaatiarsmanera kattusseqatigin laammalunnarlun kisian aamma kisit tassani ikittunguup 97 soorunam tamarmik atuupput 92% amerlapput nunaqarfin qinersiartortartut amerlangaatsiarput aamma. Her har vi så et andet mindre sted, Uqusisat, hvor det så er Siumut, der sidder på tronen, kan man sige. Ja, Siumut har jo fat i Uummannaq og dens distrikter, og men det er mærkbart, at det er også gået meget frem der med 23%, mens IA og Kattusratiet er gået ned til. Og igen parti Inuit lige inde og markere med nogle enkelte stemmer. Tror du, vi skal regne med et mandat eller to til dem, når aftenen er slut? Ja, det kan man ikke rigtig sige noget om ud fra de tal, vi allerede har fået, men altså det vi jo den ligger lige der omkring. Hvis de er landsresultatet, den er udtryk for, så er det klart, at der er 1 eller 2 mandater. Måske 1 i første omgang, hvis det er 4%. Uqusissaningani piarat ayuko isortuminganik aamma takusinnaarput siumukkut aamma siuaqqangaatiar. Ja, tässä massakkumut assidiaq iman isikkoqariartorp taakku tallimat takusavut imma eqqarsaatieriaraani tamatsigungayak siumut amerleriartarpoq aammalu parti inu am siuariartussaama aattasiullermeeram taavale ukua naalakkersuut taqarsmasut ikileriart tas assidiamassak tassunga aallartut isikkoqarp kisian suunam naluarput Siumut siuarialaartassooq ia taulu demokraatit kattusratigin kinguariart. Uan parti inuit siuariallattaastakuarput illoqarfiit malunnerarfiit eqqartorneqaluarpa arlaatigut inatsartunu isertistaqarnissamminnut ilimanarpa. Tus nunna tamaat isigissaalorutsigu. Tus 4,1% pissarsisut. Tassaniippoq ataat kimalun marlunnik isertistaqarsinnaasuq ilimanar kisian suurunami una assersuutiginnarpar 4,1% isertum pisimagaat nuna tamaat isigissaalorutsigu taannaasuuppat ataasimal isertistaqarissaalorpa. Isortak, der er ikke så meget at fortælle der. Tendensen er lidt det samme. Siumut lidt frem, IA lidt tilbage, parti Inuit inden og få lidt, og så ellers også ja, her er det sådan en tilbagegang igen for Kattusratiet. Jeg synes, vi skal springe lige til, vi har nemlig fået et spørgsmål på Facebook, hvor Ernst Bo spørger, kan der ske valgsvindel her i Grønland, eller er det helt umuligt? Det er et godt spørgsmål. Det kommer fuldstændig an på. Men der er jo kontrolforanstaltninger, men altså, man ved jo ikke, hvad der sker i de allermindste steder. Jeg vil ikke påstå, at der kan ske en svindel. Det er meget svært. Det er meget, meget svært. Og der er ingen traditioner for, at der sker valgsvindel i Grønland. Daniel Torafsen, sortnunen allen qiviassingut qanorna ajortuliortoqartarpoq immalunniit perulluliortoqartarlun qinersisoqarneran tas qanorun taassuarkalaalsut sallullismalun perulluliortikisittisni
qinnersoqarnaa nuanilu anspo med atilik Facebook med beriver nunatsin taamanna qinnersinermi qanoran perulluliortoqarsinnaanersu taan pisinnaa taamaatoqarsinnaa таамааттоқассагуни қақутсингоруйоруйуссу ималуунни периарфис анникитсуаарсуу тасмаани наккутигинеқартарпут валлеаақартарпут таавалу укуа таассоқарсимаппат аллаттуиффиит нассиуннеқартарпут тамармиллаам тасмисиссоққиссаарнеқартарти таамааттоқарникуунгила аам таамааттут нунатсин периусеқартоқангила аам тусаамангилавут таамааттоқарсманера тасеққарсаатигутсигу қинерсиартораангат тасуарлу аққерлуусамик қинерсисарпу амалукруссилиисарпугут тааккул пиарнеқариааннааппу арлаатигу таан налернартоқангила тассан миссуусоқартар арлал соонами нунақарфимми има атниуни тамармил партима таатсим илаалтик ила иман пеқартик таасиаккаақарсинаау киссиан инуит илумин малугериссуат ингерлаанер таулаам оqaатингалугу нунатсин таан тассами тааматут пеққусиллуттоқарни ниссаа микисуараарс нунатсин пеққусерлуттоқарнеран тааманнак тусаақарникуилли наамеққинна. Der var en snedig producer herude, der gerne ville høre, hvorfor at man krydser af med blyanter, som jo, man jo lige kan tage med et viskeleder og slette en valgseddel. Jamen, der er det jo sådan, at der ikke er kun én eller to, der stemmer, eller der er med til stemmetælling. Det er som regel mange folk ind i salen, når der sker sådan en afstemning, eller hvad hedder det, når der sker en registrering af stemmeantallet. Så det vil være usandsynligt, at der er nogen, der forsøger det, fordi alle kan jo se, hvorledes stemmerne fordeles. Og så kan man fordeles. også stå derude og rette lidt, hvis man nu fortryder i det øjeblik, man er sat til kryds, så kan man nå at stå ude og stemme på den, man måske hellere vil. Det er fint. Hvis vi skal kigge lidt på valget, som vi har i dag, hvem tror du sådan overordnet kunne have størst chance for at sætte sig på landsstyreformandsposten, når vi er formand for Naalakkersuisut, når valget er overstået? Tør du komme med et lille gæt? Ikke på stående fod, men jeg kan jo referere, hvad meningsmålingen har sagt, fordi i forbindelse med den analyse, der er blevet foretaget, så er det, at flertallet af befolkningen mener, at Gubik Kleist er favoritten. Og det mest overraskende i den udmelding var, at mange af Atassut, flertallet af Atassut vælgere, har foretrukket Gubik frem for Al-Rahman. Så på den måde kan de måske indikere, at man IA kan snakke med Atassut også. Det er ikke til at vide, men det kan være en fingerpeg om, at IA sagtens kan danne en koalition med Atassut, og det var så også det, vi lagde mærke til under partileder eller afslutningsrunden, hvor vi ser en flirt mellem IA og Atassut. Så måske kan man, hvis man vælger det fra koalitionen, fra IA, eller hvad hedder det, IA og demokraterne, hvis man lige pludselig mangler en eller to, så er der den mulighed, at man kan spørge, at det er sådan nogle tendenser, man kan se på nuværende tidspunkt, men klart svart kan vi jo ikke. Ukua soorleqanersartan misissuusitsinera takutippa pissanganartoriusussaasqanersinero inernera nuku nalakkersuususuulit taassuat saattut uumma kinna illi tasami arlaatigu eqqorianqarsinnaau kinna nalakkersuusuulit taasungort riannasanersa Siutlum abequtau kik amerlnerustoqassanersiumukkut siumut imalun IA taaksuleqatigisimassa kisian missuitsinnerup takutippa sermittiap hoos analysil aperisimmammagit
inuit 700-800 Kina naarikkirsu syyltaasuat piukkunnerat amerlanerpaartaasa kuupik piukkussimavat tassanilu aamma tupaallannartut ilangaa uqaatigisinnarup atassummi qinersartut aperinerartut amerlanerpaartaasa kuupik naarikkirsu syulittaasuattut piukkunnerugaat tassanil immaq uqaatiginerarnaap immaqa iap atas qinersornernu kiorna suleqatigilluarsinnaangaa immaqa takoreerparput kiungullermi partit formani maan nakadaavutaasumi uqaloqatigikkamik qaniniartoriussua atassummat malunnartumik taamaamma tamam nipilersoqataasta moqaatigineqarsinna oqarput iyaku atassul qaninniarsimas allani aam qaninniartoqarpa taakku avataatigu immaq oqaatiginau qaninniartut kisianni arlallik imat oqarpu uauna suleqatiginiangila immaq oqarsnaangila arlall kisian ataasiakkaat soorl oqarpu uauna suleqatigingarusungilarput parti uagut ungasippallaarpugu uani maat qanillattornerit uani qinersnermi amerlangillat taamaammat una iap atassum qanillattornerna malunnartoriussuutaama una soorlu demokraatit oqaatigivaat parti inuisiumul suleqatigingarusunnagus qinersinsuti takkutitiangittor taaman naliginnaassuuga oqariartortarneq qinersin pitinnagu suleqatiginiangilagun naami imatut naliginnaasuungila qaqutsingoortu taammaq oqaatiginneraat soormitaa massakkorpia taaman pisoqarta taan apeqqutseruyussuaq nalunarpoqano akissallu immaqa aamnassuarneqareerp demokraatiningaanni soor suleqatigi umanginnerlu oqaatiginerlu. Så vil jeg gerne opfordre jer kære seere at skrive ind til os på facebook.com/Grinasnek med nogle spørgsmål. Vi har plads til det, kan jeg sige. Kom med dem, og så skal vi med glæde besvare. Isiginnart noqaatiginnersinaa uatsinnu taanialtorlaafsin klun apequtseqawa Facebookin quppertin aperisinnaut staakkulu akisinnaasugut akiniartarmarpu idaamikkile. Er der ellers noget, du sådan har lagt mærke til herop til valget? Nu kan jeg se, nu er vi klar med en foreløbig opgørelse af det er landsresultatet. Det passer ikke for at vide. Så lad os gå videre. Hvem synes du, at de store partier, Siumut og IA, der har været sådan bedst til at komme frem med deres budskab? IA har jo haft en valgkamp, der meget har gået på økonomien, og på at de ligesom har brugt 4 år på at gøre boet op efter Siumut. Og Siumut har været ude med nogle mere, hvad kan man sige, populære, lidt forståelige budskaber. Hvem synes du har klaret valgkampen bedst? Jeg vil sige det på den måde, at oppositionen har haft held med deres budskaber. Forstået på den måde, at de har udbragt dem til vælgerne på en meget præcis måde. Det vil sige, at de er pakket godt ind, lige til at servere for vælgerne med sloganagtige udmeldinger. På den måde har det gået rent ind hos befolkningen, mens IA har prøvet at forklare sådan det er måske lidt mere kompliceret. Altså det er jo kompliceret stof med økonomi og skatte og afgifter og sådan nogle ting. Så hvis de har formået at have nogle andre ting, altså det vil sige sådan nogle pakker, som de lige kan servere for befolkningen og sige, jamen det er det, vi vil. Men det har været præget af sådan nogle tekniske forklaringer og lidt komplicerede ting,
så måske har vælgerne fået Siumuts budskaber nemmere end koalitionsbudskab. Daniel Torp sen sorqinneqqusartitsinga uangut nippaarissuppitussuusarpa ila illersuarpalut ila illersuarpalut pallaangittut uanni qinneqqusaarmarmi kikkumitaava oqariartuutiminnik tas annissinissaman qinnersartun apuussinissaman kikkummit pikkorannerusmap tassani madunnarpoq soor siumukkormiut ilaasa nassuyaatissat naatsukullaat erseqqarissut inuyaartigin oqariartuutigisimagaat soorlu assersuutigisnaarp soor nunarput akeqangittum tunnerassani ila kikkulluunor paassinnaaraat taan kisiannili ukku iyaakkunningaanniik qinnequsaaruta taasimas immaqa nassuyaataanerusmapput uu imaaliurat aniaasaqarner imatut aadayaatsum ingerlakkusupparp imaappo nassuyaatit takinerussut ila nunarput imat ingerlakkusupparput ukulu atorlu taamaam immaqa unna siumukkunningaanniik soor oqariartuutit ersarissut tassum piumaneqarnerusimasinnaapпут qinnersartunga unna qinnersinarmi uanni allaanerussutigisaas ilangivaat partiim nutaamik tas partii inuit saqqummernikumata taakkuaqannoq imminnut tusartitsigam qinnersisartuna tus kalaaliinnarm immaqa tusartip immartaam oqaraan tassum qallnaatortaan peqataangimmat qallunaat imma naluaat qan oqariartuusqarners tassani aam erseqqarippoq parti inuit oqaatsinut oqariartuuta annertoruussaarma aam oqalsaaleraluarmata isumaqatigistaasartik avissaartorfiultillu oqalsaagaatiarput parti inuit qinnequsaaruta taak parti inuisut eqqartorneranni suleqaterput aatissi parti inuit katersuuffiannut pisimalerpu aatissi susoqarpamit tautaakani. Vi har vores reporter klar nede hos Ali Sørensen nede hos Parti Inuit. Ja, Parti Inuit. Nuannattarsuupput. Nikku. Mannamutusakkasi qanutiguusigit. Soonam nuannaarpu pigartamam nuneqarfi mikisungugaluartut tamassa tas qanuqassuga pissarserfigisarsimaatsi taan nuannersoruissuuq aamma malunnarput tusarneqarsimasuut aamnuneqarfin unnummut qanoq neriuteqarpisap soonami isumalluarpuut neriullutalu aamma angusaqa ilungersorluta angusaqarusunnikuugat taamaattumik paasinarsiссooq kisan unnia sisimiukkunniaamma kisitsineri pissaganarpaluttut pissaganaqa qanu pilarsaaruteqarpasap unnummut imaat uut imanu taayutigigaluarluta ima qiingatigiguut nipilersortoqarpugut qanik paanstaakkulu am ilisarnaatigu aattaangu appisimaamik nuannerluinnartumi unnum appisimaaqartaartussaagunarpuumaan kadaallisuanersaaqarluta Hej Alice, kan du høre mig? Kan du fortælle, det Nick Olsen lige har sagt, det er, at de er i hvert fald rigtig glade for de stemmer, de har fået indtil nu. I hvert fald fra de bygder, vi har hørt fra. Så. Fint, tak skal du have. Tak for det. Og jeg tror, vi skulle være klar med nogle flere tal fra Gumiut. Kommer Gumiuningaanni kisittisit erinnaarangua takkutilissapu parti Inuit katersuuffianningaannik tarreriarpata ayukua Gumiuningaanni tas takusinnaarput siumut aanma siuaqqasupilussua soorluama assingiinna pasingajappaat taanataamappa tus ukua aamma
ikittunguupput 144 kisen 70% til Kuummiuni taasiartortuni malunnaatrangaatiartum aam siumut amerleriagaatiarsimaru tassanilu iaakkut taavalu atastikkut ikilinerultik ikilinerulaarsimapput kisen uani aam eqqartorpun kisitsit migisua ikittuaarsu Tani taamannaki sort inisissimanarasiumu siuariartoq iaakinguariartoq takusaqattaarparnunaqarfini иллоqarfini anginerussunni taamassasoriaama tus ilimanarpoq una nunaqarfini иллоqarfini atuussorinarpoq nuuk allaalaarsinnaaru kisiani иллоqarfini allani ilimanarpoq takusassagipput siuariartu taavali iaa taavali demokraatit imalunni ukua suleqatigin kinguariartut kisiani tussa iyaat siumullu nikingassutaat annertugaatsiaram kimullermi iyaakkut 12.000 taa siumuk 7.000 taa imaallni immin qanilliartornaat malunnarsiartussoo unnu ingerleraan kisian qan annertigisumik nikingaatiginersoorunam taannalo Sommilingamingaanni aamma kisitsis peqqammiugut tastakusinnaarpuanni siumut 55,1% timik siuariarsimaso. Ja. Tas ukua aamma erseqqarissorissu kisit mikisuaarsu 84 soonam taamaakkalortu nuna tama isingissangaanni tikkuussinerata assinginnarpa tassiumut siuariartartussaao uanilu iyaa kinguariarneraa malunnarlun uku parti toqqat siumut iyaa atassullu annertnersum nunaqarfinni atuuttarput avingarusimmaso suniittuni kattusseqatigin demokraatit allallu annertorsuarmik tassami kateriffiineqarn ajorput taakparti toqqat pingaasut annertnerusumi taaneqartarlt. Vi ser en voldsom stigning her hos Siumut igen. Er det en tendens, vi ser lidt ude i de mindre steder, eller er det den geografiske, hvad kan man sige, placering, eller er det størrelsen også, der har noget at sige? Det er både tendensen, som den rammer, det vil sige, at Siumut vi går frem, mens koalitionspartierne vi så det også tilbage. På den anden by lige før. Jeg ved ikke, om vi kan få den frem igen. Jo, som Miligak er jo i det samme område, og hvad var den forrige? Kuummiut, og som Miligak, det er i samme område i Østgrønland, hvor de er de ældre partier, hvis man kan sige det på den måde, IA, Siumut og Atassut, man samles om. Og så er tendensen klar nu, at det er Siumut, der går frem, og de har også traditionelt været Siumut-steder. Desuden oqarputi toqataakua qinnerneqarnerusartut avingausmasinnu qaffannut soormi taavan taamat taakua aallaqqaamul partiilersorna aallartimmat 78 kunni Siumut atassullu annertnerusumik kateriffiupput nunaqarfin tamakkun nikerartarpa avanersuarmi tassiilami taavalu ittoqqortormiuni taakkua pingasuult qangaaniilli parti toqqatik tiumminerusarpaat taakku inuttaa apeqqutaasarp qinigassangortippa uani taamaaligaagit inuttaa aama apeqqutaasorissuusarpu ikittunguugamillu aama kisitsit nikerarnerat malunarnerusarp tassani kisian uani takusinnaarup immaq nunaqqataasut aarlaat siumukkormiuusut tassam taagorneqarsimaneraam malunnarpa inuit kikkuunersapeqqutaasarma. Så det er ikke umiddelbart noget, man sådan kan tillægge en større tendens? Ikke størrelsesforhold. Her er de voldsomt med 50% eller i den dur. Det er fordi vi har med små tal at gøre, som varierer meget. Og inden for de tre partier, Siumut og IA, og Atassut, så kommer det an på, hvilket parti man stemmer på, afhængig af personen, der stiller op lige præcis i det område. Og hvis
det er en som man har tillid til. Så kan man skifte over fra at det IA, og så sker der store ændringer procentmæssigt, fordi tallene er så små. Kisit ukua uterfiqinginnaarn Facebook maam apeqqutaqartorarpoq taspeeni Kokholm qallunaat aperinngami siumukkut i aadu qanorn naadakkersuisuut taqaleqqissinnaanеrat arlaatiu ilimanaatiqarpa taan apeqqutingiva tus apeqqutaalluinnarpoq aam innuit naak qinneqqusarnam uqartoqaluort ila sunaan suleqatigiiffigisinnaasarp kisian aam inuttaa suleqatiginniart inuttaa aam apeqqutaalаарtarturissu apeqqutaao siuttui aleqa taakuupill aam immin suleqatigissinnaaners kisian soorunnammi politikkiuna qanorluun agusaqarfiusinnaa suleqatiginniaraan aam suleqatigintoqarsinnaaru taamaammat apeqqimat akisariaqarp ia taamaalluarsinnaaru kisian soorluuna qinersnam uan qudarnakkuyuttutaan tas oqarputit innuttaat imalunni siuttuisa suleqatigissinnaanera peqqutaaru soruissuusarto uan illaaqqineqqusarnarmu sunnatakkuuyu taamannak suleqatigissinnaarpasippat partiitut isingissangaanni suleqatiginniarnerat aornakusoorsimagunarpoq tassami finanslov saqqummiuneqaraan tamatiuga naakkaartarsimavaat taul aam asiingitsun aam taamatut suleqatiginniarnerat aornakusoorsimavu taamaam uqatigimmunaal. Vi har fået et spørgsmål fra Benny Kokholm på Facebook, der spørger, er det urealistisk at tænke den tanke, at partierne IA og Siumut kan finde sammen om at ville Grønlands fremtid alvorligt og finde sammen i en koalition? Bare ganske kort, vi har snakket Nej, om det. Det er ikke urealistisk, men selvfølgelig kommer det an på, hvilke personer også der skal samarbejde om nogle ting. Det er jo ikke kun sagsspørgsmål, det er også personsituationer. Politisk har de været meget uenige her de sidste 4 år, men det er jo ikke alene politisk, at de har kæmpet mod hinanden. Ja, det er rigtigt. Det er også det personlige forhold mellem Aleqa Hammond og Kubik er jo iskoldt et eller andet sted. Kan det overhovedet lade sig gøre? Det jeg siger, det er ikke sandsynligt, men det er ikke urealistisk. Politik er det muliges kunst. Det er usandsynligt, men det er ikke urealistisk. Der er jo en masse godt. Inunnerit nutat takkusma putasqertarsuarmingaannik illoqarfiu aappa ittaqortormuut. Ja, qertarsuarmingaannik uani malunnaatiqarluartum siumut siuariarsmu taulu parti inuit aamma siuarigaatiarsmalluni atassut iaakkut taakku kattusseqatigik tassaniittut suleqatigissumassut ikileriagaatiartut uan oqaatigineqarsinnaapput tastaan siuartarnissaa oqaatigaarput kisian parti inuit aamma qinequsaartortaa tassani arlalialuit qertarsuarningaanneersuup taamaammal aam uan takuneqarsinnaaru 77, das 15% am parti inuit tasma. Vi har først lidt større Qeqertarsuaq optælling der. En stor fremgang til Siumut. IA går, som tendensen er, lidt tilbage. Parti Inuit 15,4%, det er vel voldsomt, men flere af dem er også deroppe fra, er det ikke? Jo, Siumut, med hensyn til tendensen, så er det, at Siumut vi går frem. Så det er forventeligt, men altså flere af Parti Inuits kandidater, de kommer fra Qeqertarsuaq, og det er også det, vi ser giver udslag her i den her. Kisitsinninguarpeqqissamu taava suleqaterput haitimu siumukkut katersuuffiannipu tassannuummi timersortarfissuarmippu haiti tusaasinnaavitimu
Tama vipok siumut katserisimar fiani pugut. Sanennepok Kenneth Rasmussen kisitsisimaannamut qanuigivigit. Maannamut saqqummiuneqart kisittisit isumalluarnartoruissuupput tusaasinnaars nuannaartoruissuu tamaan. Kisitsisimaannamuk taamatut isikkoqarneq soomitaavana taamatu ivivi. Tassa inuia oqariartuutaa ersarippoq ila naamaginnalersimava taamannak ingerlatsisoqarnera. Isersimasuamma soorlu iluarigaat kisitsisimaannamut unnu ingerlanerani maani siumu katerisimаарfiani susoqassava. Sussat qulin appissapput Renate Pedersen erinarsoqataassoo amma unnuaqeqqan appeqqikkumaarput aggianiaritsi nuannisaqaagut. Jeg står oppe i Godthåbhallen sammen med Kenneth Rasmussen fra Siumut, hvor der er god stemning. Kenneth Rasmussen, tallene og resultaterne foreløbig. Hvad synes du om dem? Det ser rigtig godt ud. Hvorfor tror du, det ser sådan ud? Jamen, borgerne har fået nok ude i kysten, og det fortæller tallene. Kan du fortælle om, hvad der skal ske her i aften? Suzette spiller op til dans kl. 22.00 sammen med Renata Pedersen og spiller igen klokken midnat. Tak skal du have. Studia Mutaqqipput. Uanguttaaq haitimoquyavungut ukkutupinnanngittumik siumukkut nuannattupilussoorpasipput Daniel Thorleifsen taakku ingerlaanarnissaat hanaattersutinsorput tissa massakkut nunaqarfi paaluit takuerpu tauli illoqarfi una qeertarsuaam takuarpaam siuariarfiussiumut taanna ilimanarpoq taamat ingerlaanarnissaa siuariallat siumut. Stemningen er høj hernede hos Siumut. Hvad vil det betyde for det tidligere tider, hvad kan man sige, store parti, hvis de nu ikke får formand for Naalakkersuisut-posten for anden periode i træk, det vil vel være et voldsomt for deres egen selvforståelse. Ja, det er da klart, at de går efter landsstyreformandsposten. De siger sig selv. Men det er svært at sige på nuværende tidspunkt, hvor tendensen er, om de når helt op på højde med IA, og hvis de gør det, så er det klart, så vil de gå efter det. Men hvis det ikke når derop, så er det klart, at så vi de har deres overvejelser og bekymringer for, hvordan og hvorledes de skal sælge deres politik. Under siumuk ukiutravani tasnaalakkersuisuttararlutik ukiusisammassaku inuataqatigissuutittarsuutitaqarput siumuk uteqqeriarnissaat ilimanaatiqarluarpa tasmassakkut imattisikkoqartillu siuariartaqattarput kisian soonam nalorninarpoq massakkorpia takusinnaangiarput qanillattortiginera ia taskisitsit taam ikitsigitillumit 5% aatsaat kisinneraqeersimatillumit naluarput kisit qan annertutigiso amigaatigineraat amerlunurusteqalissanermin kisian taamaangippat amerlunurusteqassangikkunik qinersinerup tassami aappasaanerertik taamatut naalakkersuutitaqangikkuni soonam aam eqqarsassaput qanoq aaqeriassanermin. Men hvis vi vender lidt tilbage til valgkampen, det jo har været kendetegnende ved Siumut, i hvert fald ved de senere valg, at de har været rigtig gode til at hvad kan man sige, være forberedt med nogle let forståelige valgslogans i forhold til mange af de andre partier. Hvordan kan det være, at det er ligesom om lige så snart, at der bliver trykket på valgknappen, så er de forberedte og kommer med et eller andet
slogan, som de har klart. Det er der ingen andre partier i Grønland, der er gode til. Hvorfor er Siumut så gode til lige præcis det? Siumut har været vel organiseret lige fra starten af. Lige fra slutningen af 70'erne, da de organiserer sig. Så har det været kendetegnet for partiet, at de har formået at organisere sig i alle pladser, både i yderdistrikterne og mange steder. Og de har formået at holde fast i deres organisationsform. Og de har mange stemmer i yderdistrikterne. De er jo den, der har holdt fast i, at bygderne skal beskyttes og udvikles. Og med de udmeldinger, de har, så er det så at sige, at de uden for byerne, uden for storbyen nu i hvert fald, at de har godt tag hos vælgerne. Daniel Thorleifsen, uanne oqatinga sortiumukku pikkuafiins pudussuusimangaat oqaasqarlusun nunarpu akiqangila partiinu eqqaasangikkaan aamma kalaatsi oqaati tallallu kalaaliussus eqqartorneqartu pudussuus sooruna taakkua taamannak аллат партиитимма ерсариссуми оqaатингисиннаангасаат со оqaатингисиннааваа таакку таам ерсаратингисуми нааканнерсумиллу тассами я иммақ иман оqartuarsinnaa нунақарфи пиллуги сиумук политиккерисаа qangaammallee ерсариппу тас культуурерпут нунақарфиннингаанник тассами ноқиннеқарпо имаап культуурерпут аннерторуссуар нунақарфинни аттаппаат таамаамаллу аам нунақарфиит иллерсорнеқарнissaат сиунертаалу qangaaniilli таан политиккералу таамааммат авингаусиманернингаанни таавал аам нунақарфиннингаанни таавал иллоқарфиссуи аватаанингаанни тааққинерсигисартагаат сиумуккун амерлсууриуссууп таавал иллерсорума ваат иммаккалаалиуссертик таанналу пинеруллу иммара аам орснангилум пинеруллу кисен тааннал пиллуга аам qinernеқартарсималт парти инуит аама сооркалаалиуссусерм таалу авингаарусимасуннут инериартортитсинисса укуа соорлиман оқарлутик қиматаани қанорна кататааникуус инериарторнэрмут оqaатингиллаттаарту пилуссуат укулу киситсис аатаангуа такусангут эққарсаатигисагаанни илуатсиссимаваат тааманнак qinеққусаарутеқарнерти тассами имат оқарторарсинаа иммақа илуатсиннерусиннаасимаалуорпа кисиан партиеқарп алланик аама унаммиллертуник ила иааккут сиумуккул аама оқарпкалаал культури аннертнерусуми сиуарсарнерассасо кисианнили иммарпарти инуит амигаатингисимаваат иммаqa аннертунерусоқ сиамасиннерусорлу культуурум тунгас политиккеқарфигиссаллугу кисианнили тусарсаанерусималлуни иммақ оqaатсин тунгасортаа таамааммат укупартиитоққатик иаасиумуллу иммаqa соорунами тааккунунга партиинуин идай ингерлагалуарт кисиан аннертуаллаам амерласоорсуунгит туттаамисиккорпа соорсуунгит тааккунингаани нууссимаппартиину аама киситсис нутаат таспиареерпут нарсарсуармингаани такусиннаарпут парти инуит никериарнерпаассимавоқ эққарторнерани таалу аам сиумут сиуариарнерпаассималлуни тааккуа киситсисит соормитаун таамаат Daniel Thorleifsen стан сиумут сиуариарторнера сули тассаниппоқ ерсариппоқ таавал парти инуит аам амерл тассами сиуариартуссааппистигалу сиуллермеертик сиуллермеерт маттора сиуллермеерт сассарами сиуаартуссаап демократит уанмалуннарнерпааюп аам икилериарсман. Vi har tallene for Narsarsuaq 89. Er der noget overraskende i dem? Nej, tendensen holder også i forbindelse med, eller som vi ser også fra de andre, at det Siumut går fremad. Men vi har Parti Inuit, som er første gang, at de ser op. De ser ud til, at de også har fået lidt tilslutning.
Hvordan kan det være, at de også er kommet til Sydgrønland? Og det kan der vel ligge en forklaring i det, tror du? Det er svært at sige på stående fod, hvorfor de lige præcis er i Narsarsuaq, at de har fået en væsentlig 13% frem. Narsarsuaq med dem qinneqqusartoqar Narsarsuaq med nævnrettem qinneqqusarparti nu windingerne qinneqqusartoqar. Det stand bequtaasimaner for amma. Det stand bequtaasimaner så i susna. Det stammatter så am allaqam uqaatingarput taakku parti nu aaqua arfilmarlup tuani. Nalua unna Bequtaangarsmangilaq taan. Kisen uanta kusinnaasartas malillunga aleqahaamamni taanguunneqarsma una kalistatlun taa aqqaluarpi taakkumarluultik narsamingaanneersuupput ungasingisaaningaani aam taamaam sunniuteqarularsinnaao taakkununga qinersut uani aam her hvor vi kan se 371 stemmer er blevet talt op, og har Siumut også gået frem. Atassut gået lidt frem, IA lidt tilbage. Det er næsten det samme billede, vi ser igen. Ja, det er det samme billede, vi ser med, at de er Siumut, der går frem, og IA, der går tilbage, og koalitionen, der går tilbage. Og så er de et parti Inuit, som stiller op for første gang, selvfølgelig går frem, når de får stemmer. Men 28 stemmer fra Qaanaaq, jeg har lagt mærke til, at de under valgkampen har nævnt Qaanaaq mange gange, om at de er sådan nogle steder, der er ideelt billede for et samfund. Så på den måde kan man jo tænke sig, at de har fået en sympati. Uanne, det skrænder med om tikeriarti kisittisit. Qan assiginnapajarpaa ila man nikeriartarneri illoqa imalun maannakkum takusimasartas taamaanginnarpoq taamaanginnarpoq siumut siuariartartu taulu parti Inuit aam nutaisutut aam parti amerleri tassami taaneqangaatsiarsimasut immartaam oqaraan aakua siumingaanniik alaqahaamun siulliu kiseen aamakkua aamma massaana piari taunnaammangi spiidarsin aamma nunaqqatitik aam taangorsimangaat uan soornummalunnarpaa. Hvor er de henne? Jeg kunne godt tænke mig lige at høre, fordi jeg synes, der har været en tendens til, at nu er det sådan set svært at se her, men at det virker som om, at Aleqa er meget alene om at trække Siumut-læsset. Jeg synes, vi så det før, hvor IA, det er svært at se lige på den, men da vi så på det samlede billede før, at IA har flere strenge at spille på, altså der er flere politikere, der trækker læsset i det parti. Er der en tendens til, at Aleqa trækker et stort læs i Siumut alene? Ja, men måske ikke helt alene, men altså, det er meget tydeligt, at hun trækker mange stemmer. Det må man sige. Desuden er det også sinnaarput kummiunut pipallarsimaukisan ja adeqatuarlakusinnaasatitut amerlasorpassuarni taanguunneqaqattaarpoq taadu tulli pingaju sisamaasarlun kuupiklaaisti tassani soormitaavan taamaatta. Desuden siuan amerlanerustaqartut siumukkun takusaarpap kisian uani malunnarpoq soor iami siammartartut kuupik siapinnu kisian allani aam taagus malunnar uan assersuutigisnaarp allaqqinna soor kuummiuni uqaatingeerparput nunaqqatitik aam tassami annettuatsiartum qinertaa 38 una malahai kuku taasimangaat tassani takusinnaarp. I må gerne fortsætte med at skrive ind til os på facebook.com/Rina Cenek, og så skal vi videre til Ilulissat, for det er ikke kun i Nuuk,
Vi skal til Alice Sørensen, hører jeg, der er med. Hvor er hun med fra? Hun er med fra Radiofjeldet. Alice, kan du... Alice Sørensen, så der er på det nu med Rabberfyrsam, at det så kan så fjerningerne ikke meget godt. Du sagde sin adresse med så at det så tit kommer til der på det. Ja. Inger Stavun. Ja. At det så tit kunne Rabberfyrsam kan til sig mafien i nogen at der så godt bare så lå rena mig op når motunger som lidt. Gerhard Petersen, kan du så slår som masse. Ilana du har slået am islaqortorminigan du har slået der am nunaraffinningan med nasom nop nuanaqarput ilana maannamut qinarsinerit 5% tinnaat imat qanor 5% tinnaat kisinneqareeraluartut taamakkaluartoq 6,2% maannamut kinguariarsimavasi kisiasuli unnuk atsaat aallartilaaginnarpoq qanor neriuteqarpusuk tasneriuteqarluarpuut am illuarfin piut neriuteqarluarpuut minnoongitsum am illoqortormiin taaman siuariarluarsimanup aarningmaasin pilluaqqorusuppaa taulaam qaanaami masaana assu qinaqusarluarsimau neriuteqarpuusuli ilaana tava maannamun issiati tasi eqqaamanerlungukku marlungikkun pingasut taakkua piginnernissaana atorsuutigaasiit tasmaanak marlun issiati taqarpuut taak minnerpaan piginnernissaat naatorsuutigaarp ilaqqinissarpullu. Gerhard Petersen, nu har I lige hørt gode nyheder fra Qaanaaq. Hvad siger I til det? Det er vi meget glade for, og et stort tillykke til Masana Perry, som har gjort rigtig godt, og det samme over i Slokkortormødet med Erling Madsen, som har gjort det godt. Og så i bygderne, der synes jeg, vi er godt med. Så I har forventningerne i orden her i aften? Vi har forventninger i orden, og vi glæder os til de andre resultater. Foreløbig så er det jo kun 5% af stemmerne, der er talt op. Men det viser jo indtil nu, at I har mistet 6,2%. Og klokken er kun, hvad er den? Men hvad er dine forhåbninger for resten af aftenen?